Tuni US gam a dingin ah nitak mate, night show bawl ding mate, ya khangno la siam nih tawh ZNTV live panin ah hong muak ung ei. Nang na min? Kei ka min Esther San Hoih. San Hoih mate, ya. Kei ka min Samuel Pau Sian Siam. Samuel Pau Sian Siam mate, hihte nih tawh tuni an nasia mahmah a kimu ngei nai lo, la ngai khawm ni ei mate. A masa in ah San Hoih sam dingin ah i sap ma. San Hoih, nang tun tan bangzah kah ding? Sam ma hi teh, hi ta hi teh maw? Gen lo. Kei tan 11 kah ding. Tan 11 kah ding, kum bangzah? Kum 16. 16 maw? In ah, tua leh tua nong sak ding la pen? Tua kong sak ding la pen Zogam Zolei. Zogam Zolei mate, ZNTV live panin ah khatvei la a sakna ding ei teh na excite lel hia? Mi tampi takin hong en ei ciang a, mi tampi takin zong share sak ding, hong etsak ding ahih teh excite mahmah maw? Ya, ZNTV na en ngei na leh Facebook khawng panin ah na mu ngei na? Mu ngei. He, mu ngei mate. Ya, tuni ZNTV pi pen Portland ah hong pai in ah khangno la siam mahmah Samuel Pau Sian Siam leh ya San Hoih tawh ZNTV live khah khawm ding. Hih tengah zong ka gei ah ZNTV pi, Pi Zam Nu hong om ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ung ei. Tuni kong live ding ei ciang hong na share sak vo maw? Hong na share sak vo, ZNTV thang piaksak Zomi a kuamah tek tungah zong nakpi takin ah lungdam hong ko phapha ung ei. Hih live pen hong na share sak un ci, ci ni in la. San Hoih, nang ding kawmin la nong sa diam mate? Ha, ding kawmin la, freestyle taka hi lel mate. In amaute nih pen khangno mahmah. In ah den ciang Siam nang pen hong interview lai ning mate. Ha, hong interview kik ning na, tuni a masa in ah San Hoih. In ah tua khit ciangin ah a nuai ah comment khawng a om leh zong, request a om leh zong sasak thei lel mate. In ah masa in ah San Hoih tawh pan ni ei leh, lungdam ei leh, hong na ngaihsak dih vo leh. Tuanpu pasatsa Zogam lei, a sung a teng Zovon tawite, i lamkhiatna Zolei zun khawm ve ni. Namdang tan tawh tan bang kim nang, i hih theih zah in sem khawm leng, i Zogam lei pah lun in thang ding hi. Tunu Zogam bangbang nget lawm ding, a sung a teng Zovon tawite in nunnuam zawl bang i hei ding, singtang gam lei gualeng nawn lo ding, Zogam Zolei a deih teng kim ding phualvak Zogam hong ciah ding hi. I nam a suan Zomite hi, a gualzo ding Zovon tawite, singdang gam lei a sawl bang i hei zaw. Bangcin Zolei kil bang khang ding, bangcin Zogam bang lun ding, lungsiat mangsiang min bang thum khawm ve ni. Tunu Zogam bangbang nget lawm ding, Zo sung a teng Zovon tawite in nunnuam zawl bang i hei ding, singtang gam lei gualeng nawn lo. Zogam Zolei a deih teng kim ding khualvak, Zogam hong ciah ding hi. Pianpih lai zom Zomite aw, Topa deih bang nungta leng, gualtung tuangin ni bang i tang ding hi. Minthanna le nopsakna in i Zogam lei tuah ding a, pianna Zogam Kanaan gam hong suak ding. Yeah! Tunu Zogam bangbang en lawm ding, a sunga teng Zo von tawite in khualvak, Zogam hong ciah ding. Singta gam lei khualeng nawn lo ding, Zogam Zolei a deih teng kim ding khualvak, Zogam hong ciah ding. Tunu Zogam bangbang en lawm ding, a sunga teng Zo von tawite in nunnuam sawl bang i hei ding. Singta gam lei khualeng nawn lo ding, Zogam Zolei a deih teng kim ding khualvak, Zogam hong ciah ding hi. Lungdam. Lungdam mahmah ei mete. ZNTV te in ah live pana la sak ding a nget ciangin ah, amah pen a vakna pana hong ciah in ah la hong sa ziau ahih manin mete, thumang ahih teh tua zong lungdam mahmah ung ei, ZNTV min tawh. Tua khit teh a nuai-ah zong mate comment hoih nongnong na koihsak na hih manun ah lungdam ing in ah. Tua khit teh ko tuni pen kei pen ZNTV tanu sem kha ka hih man kei zong nakpi takin ah lungdam ing in ah. Hiah i nau mate, amah hiah San Hoih pen a thei khinsa zong om ding. I nau hih tangval no mikmek pen mate, kua, koi pan hiam cih zong thei nai, a thei kitam nai lo ahih teh, ken amah ong dong phot ning mate. Bawi, nang na omna, na state min le na nu le na pa min a masa in nong gen thei dia? Okay. I'm from Milwaukee, Wisconsin maw, tua. Ka tenna and Milwaukee, Wisconsin a om mate. Chicago tawh kinai, like, nai khat lang maw, kipai. Like, na nu min le na pa min? Ka nu min pen Niang Suan Lian maw. Like, ka pa min Kham Lian Tuang maw. Kham Lian Tuang. Lian maw, okay. Nang hih tengah suak maw? Suak lo, Malaysia. Malaysia pana suak mate. Tua hi leh nang tun kum bangzah? 14, but next month, 15. Oh, amah mai kha ciang 15 cing ding mate. Ka laisai tan bangzah kah ding? Tan 10. Tan 10 kah ding mate. Khangno lai mahmah uh e, a nih un ah mate, hih ci bangin ah US a om napi in ah Zomi, Zogam a dingah la sa ziahziah cih pen na sia sa lua. Amah pen la ong sa in ah siam lua ahih ciangah hiah ZNTV pi in ah, ZNTV lai pan ah la a sa ding ngiat a, a deih khangthak la siam a hiah nih om mate. Mailam un ah tun Global Zomi Lengthe khawng ong om, mailam ah amau zong ong kidem to ding mate. Zomite pen i dinmun niam nawn lo in ah rap sa thei mate. A sa thei bek hi lo, nang phuah mah mate tua nong sak ding pen. Everything. Ha, bang sa ding? A title bang? First song, Kei Zomi Ka Hi maw. Oh, wow, wow. Kei Zomi Ka Hi mate. Khat wan in ong introduce nuam ing ei. Nang bang hang Kei Zomi Ka Hi ci a phuak sese nang tun, a neute in ah Zomi khawng, bang hang in ah nang hoihsa mate, Kei Zomi Ka Hi cih title ong koih a nang bang na ngaihsut ciang hih Zomi ka hi cih ong phuak thei? Okay, tua Ka lawmte bel Mangkangte hi veve maw, like, Mivomte, Mikang. Tawmcik khat na mai. Spanish te maw. And kei bel my school, right? It's kei new. Cia maw, nang Japanese maw, Chinese maw, no, kei Zomi. Ha, Zomi ci kei e. I'm like, you know, Myanmar pan, hi teng, ka nu le pa teng, hi pan. Mi ten Zomi, what is Zomi maw? Theih nading ah, ken hi la bawl. Le, also, i Zomi community ah, khangnote zong, amau understand lo, Zomi bang maw. So, Zomite, like, if people want to know what Zomi is, that's why I wrote this song and i khangnote, especially to show our pride. Ei Zomi hi, kei Zomi hi. Ya, ya, hi lua mate. Nang bang khangno kum 14, hih bang khangno neih mana, Zomite mailam limci semsem mate. Pawlkhat in a mangthang ding khong nong sak uh le mangthang vet lo ka om omna uah Zomi kici ngiat ei na. Tua le nang, cika kipan la uk a, hih la nang a vek a, nang music khong a kipan nang hih ci leng, nang cika kipan hih dana la phuak nopna lungsim nei? Well, last year Zomi Khawmpi even maw, 2024 Zomi Khawmpi tua legendary ones maw, YZK Pau te, ka muh ciang, a laisai khangnote, hih dana la uk e maw. So I'm like, okay, I feel like vibe, you know, I want to write the same thing. So August a ken at maw, ken computer tawh beat zongzong hi, hi hoih inteh ci na. Kei Zomi ka hi tua tawh, lamaute at le September kha ken release, 24 ni a release. September kha 24 ni. Khawmpi pen June kha, July kha, na khan ciam mahmah nei ve mate. Zomi khawmpi i bawl khawng bangzah taka manpha hiam mate. I taten en ziau ta uh e mate. Aw, Zomite hi dan maw ci. Tua sungah amah la khat vei hong sak lian bel kei bel ka zak a. A laisai ci lam gawp nuam mai. Ciamsa lua mate. A hiang amah pen Wisconsin lamah om nei cianga Zomi la tam kha lo. Ina hong kithei lo Zomi sungah mate tam kithei lo. Tun ZNTV paninah, mi tampi takin hong en khin ta mate, mi tampi takin zong share sak ding ahih maninah, na excited hia, na nervous hia? Tom, yeah, nervous, tom mate. Tua dana la na khat vei sakna hinte mate ZNTV tawh. Lungdam hang ei, deih takin a hong sa inla. Ko zong, dingsa nong sa lete ai dia. Rock, rap sa ding ei cianga ko zong pen tha kong ngah lua kong lam na mel zong kithei lo mate. Ina, khat Zomi ka hi cih Siam tung paninah. Na Facebook min khong zong gen lete. Ka Facebook min pen Siamo Siamo, you can add friend me. Ya, tua khit teh nang YouTube channel na nei na? YouTube channel nei, YZ Siamo, YZ YZ space Siam YouTube channel ah ama late zong om khin ta ahih maninah tua kipaninah mate na zonsak unla, like and subscribe and share na bawlsak vua mate. Ke, hong sa uh le lungdam ei le Siam. Kei Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Kei Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Kei Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Kei Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Kha baby cha mung za ve, kung ke kung hian long zo so ta hi lo maw. Hoih tak lung a kikit maw, yeah. Like, girl, look at me, what do you want? She said, are you Zomi? I said, I'm Zomi. Yeah. Kha baby cha mung za ve, kung ke kung hian long zo so ta hi lo maw. Hoih tak lung a kikit maw, yeah. Like, girl, look at me, what do you want? She said, are you Zomi? I said, I'm Zomi. Yeah, kei Zomi ka hi, I keep it strong. Yeah, I keep it loyal, midang hi lo, hi lo. Kei nam khat bek hi, kha baby chang hi na te mangngilh thei. I remind you zo ko ma ring zu nge tek ni. Hey, kei Zomi ka hi, I keep it strong. Yeah, I keep it loyal, midang hi lo, hi lo. Kei nam khat bek hi, kha baby chang hi na te mangngilh thei. I remind you zo ko ma ring zu nge tek ni. Hey, kei Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Kei Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Kei Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Kei Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Kha veivei ciang bang za ve, kong gen kong hiang nong zawsuak ta hi lo maw? Hoih tak kong ngai kik in maw, yeah. Like, girl, look at me, what do you want? She said, are you Zomi? I said, I am Zomi. Yeah. Kha veivei ciang bang za ve, kong gen kong hiang nong zawsuak ta hi lo maw? Hoih tak kong ngai kik in maw, yeah. Like, girl, look at me, what do you want? She said, are you Zomi? I said, I am Zomi. Yeah, ki Zomi ka hi, I keep the strap on. Strap on. I try all the time but never find out. Like I need the answer to your love. Zomi Pasian thupha hi ei, yeah. Zogam is my only one. Zogam is my pride. No one can take Zogam. Can say, hey, Zomi, all this my life. Zogam, Zosuan, Chinlai, tate hi ang e. Hi ang e. So tell my people, Zomi, ready, set, go. Yeah. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Kha veivei ciang bang za ve, kong gen kong hiang nong zawsuak ta hi lo maw? Hoih tak kong ngai kik in maw, yeah. Like, girl, look at me, what do you want? She said, are you Zomi? I said, I am Zomi. Yeah. Kha veivei ciang bang za ve, kong gen kong hiang nong zawsuak ta hi lo maw? Hoih tak kong ngai kik in maw, yeah. Like, girl, look at me, what do you want? She said, are you Zomi? I said, I am Zomi. Yeah. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Ki Zomi ka hi, I'm proud to be Zomi. Na sia ei, na sia ei mate. Kimawk om thei lo zah dongah ei na leng mate. Kei bang hileh i tate in ah mawtaw tungah mi vomte la khawng mate. Ahi bualbual khawng sa in ah beng hong sa mahmah e. Ahi a i nau in hong sak lian bel, khum ngaungau bel, kei Zomi ka hi cingci ngaungau lai mate. Zong i bil a khum ngaungau. Zomi naupangte zong, no zong kipan thei uh ci ei ci mate. Ei dan a rap khawng tawh sa in ah leitung level dongah, a kipauh thei, a kiminthang thei ding dinmun ah Pasian in Zomi i tate hong lapsak. Tua leh nang maikum khawngah, Zomi khawmpi khawngah hong ki-invite leh na sa na hia, na sa nuam hia? Yes, I would love to sing. Yeah. Please, ZIUSA board member, consider me. Ya, na thei uh na. Zia amau pen hangsan mahmah hi lam a naupangte. Amau hihna khat pen gen ngam mate. Amau hihnopna khat semkhia ngam. Hih pen Pasian thupha hi ei, Zomi naupangte. Amah pa nu limci mahmah. Nang tua leh na dream nong gen thei dia? Yeah, na goal ciang bang hih ding mate. Zomi a dingin na sepnop dream khawng na nei kha hiam cih khawng maw? Tua inspiration bel legendary once more khong tua lang tua level khong ka to no be for khangthak Zomi a ding e. I want to inspire the khangthak Zomi, you know, nang you can go up, motivation maw. Tua can influence no me khangthak Zomi te a ding maw. Yeah. So I want to be like legendary one day. If not, that's God's plan maw. I am. Tua, I'm still working hard. Wow, lungdam ei mate. A ute a etteh theih ding zong na om khin ta. Mate, i legenda bang a le, Once More. Once More le khat pen YGK mate, tuate pen amau na sia mahmah khin ta. Amah zong tuate nungzui ding a ready mahmah. La khawng sa music sungah om le naupangte tu laitak i theihpih loh hangin ah i tate pen amau khopkhop a, a lunggimnate uh depress khawng na om lo ding mate, music khat peuhpeuh sem thei uh leh amau a ding hoih mahmah mate. Ina tua banah nang den ciang zong la khat hong sa lai ding. Na, la khat hong sa lai ding. Nang la bangzah phuak khin? Around six release khin, but I have like 20 khong. 20 khong phuak khin tawh. Unreleased. A lai sai. Tua leh nang nungkum Zomi khawmpi kipat khit a kipan a phuak panin ah 20 bang man ta. Wow, na set taktak ei mate. Hih kum khat val deuh sungah la 20 bang phuak in ah, tua la bang hoih sa mahmah ing in ah. Naupangten zong hoih na sa ding, na sa ziahziah ding ei ve. Next time ciang amau i mawtaw tung khawng ah mate, amau phone sung pan ah sa ziahziah ding. Zomi khawmpi ciang nang la na sak ciang bel mintha ngah mahmah in lamen ing ei. Ana San Hoi, Nang e siam na sa ia le siam. Siam mate, San Hoih u zaw deuh, Siam Nau zaw deuh. Ana, tua le San Hoih nang la khat nong sak kik lai ding hia le? Ya, kong sak ding la pen Zogam a ding. Ok, Zogam a ding la khat San Hoih u nong sa ding mate. Nang e le planning na nei hia le, la khong na kidem sawm a, Zomi khawmpi khong ciang min la sa ding khong ong invite le na pai nuam a na sa nuam lel hia? Yeah, that's the plan. Ken zong Zomi khawmpi khong a la sa nuam. Tua bek hi lo, like, Zomi lengthe khong kidem nuam. Zomi lengthe khong mate a gol zawk ciang. Tu kum pen amah a kum zong cing tak nai lo mate. Zomi lengthe khong. Zomi lengthe khong a mailam a zong kidem nuam. Tua khit teh Zomi khawmpi a zong la sa nuam mate, i ta i naute Zomi hihna sungah proud ngiat ei na. Yes. Hampha na kisauna le Zomi hih sungna, ya. Mate San Hoih nang bang na hih dan khong na neih ciang mate. Na lawmte lakah na proud hia hih dan puandum hoih mahmah khong. Na lawmte minam dangte in a vek vua nei kim maw nei kim lo? Nei kim lo. Nei kim lo mate, ina hiang Zomite pen ei minam dangte tawh kibang lo. Hia puan khong a tuamtuam nei pha deuh mate, tua te pen no na lawmte lak vua show thei, na mi na muh na theih na di, na gen theih na ding vua ei Pasian in special blessing pia kha mate. Ei San Hoih nang ong dingin la khat ong sa o le. Oh, nang tua tutsa ong sa nuam maw? Ok, ok. Mihing bang pianna Zogam lei nuam lo bang tul dingin ka pha lo. An bangin a zai lai-in luai nau bang hong awi ing. Tun sung khat piang Zo von tawite Zogal hi kei hang Zomi hi. Phuavai in a hong sut kik un Zo von tawite aw. Upna khuam bangin khosak ni, Zogal khuai banga hang zongin, Zo von tawi khempeuh in Zogal nang khawng leh, Zogam ni banga tan nading khut kilenin ma pang ni. I pil i siamna tui bang gawm khawm leh, Zogam a ding. Cimnuai von tawi lia lek tang aw, sian sung zing vaihawm hong siam un. Mi bang pianna Zogam tun leh sua ding hi hang e. Tun sung khat piang Zo von tawite Zogal hi kei hang Zomi hi. Phuavai in a hong sut kik un Zo von tawite aw. Upna khuam bangin khosak ni, Zogal khuai banga hang zongin, Zo von tawi khempeuh in Zogal nang khawng leh, Zogam ni banga tan nading khut kilenin ma pang ni. I pil i siamna tui bang gawm khawm leh, Zogam a ding. Beh le phung khen nawn kei ni, sim le zo cing nawn kei ni. Tungthang vanzawl phual vanno lia le tang aw. Zogam luan khinul khawm ni, ma bang hong ko ing ka zai la. Leitung khempeuh Zomite siang bang leng aw. Upna khuam bangin khosak ni, Zogal khuai banga hang zongin, Zo von tawi khempeuh in Zogal nang khawm leh, Zogam ni banga tan nading khut kilen Khuang bangin khosak ni, khut kilenin ma pang ni. I pil i siamna tui bang gawm khawm leng Zogam a ding. Ka lai sai. Siam ei mate, siam nang siam na sa lel hia? Siam sa mah mate nang zong. A awte uh naupang ahi hangin ah na sia thei mahmah in ah, mailam ah Zomite leitungin hong theih nadingin ah hih i tate zong hong zatsak ding hi mate. Leitungah i tate tua hih amau gualgual mate, Mang la la siam lua, ei la la siam lua. Hih dan ta a ta i neih pen lungkim huai mahmah. Bek tham lo in ah, siam nang bang hi leh, u den a u hong dawng kha lo, unau bangzah pha? I have two siblings. Two sibling. Three. Mate, how about San Hoi? Ken nau pasal nih nei. Okay. Nang a u pen mate siam. Oh, a nih vua u pen tuak hi lai ei mate. Amau pen a u pen tuak. Na, tua khit teh nang e no family sung pan, no innkuan sung pan la uk khawng na om khau na, na nu maw, na pa maw, na pa neu maw, na ni maw? Ka whole family bel musician maw. Ka cousin te pawl, ZNTV in zong ka cousin te interview dei ngei e maw. Oh. Bangalore ah, India a min pen Sasang le It Nuam maw. Oh, It No. Sasang le It No maw. Oh, okay. Amau zong a vek vua la uk mang maw, na family tengin mate. Lungdam huai e. Nang bang zong tua le na family sung pan nang piang nei cia la music na uk ding mah hi ei mate. Tua le tua nong sak sawm la pen bang hi ding? A title? Khangthak Zomi maw, hi ken la a phuak maw, Khangthak Zomi te a ling e. Motivation ken motivation la bek bek maw na phuak. Zomi khawngpi ah ken zong motivation ngai cia ken tua zong, tua motivation te midang kiang pe nuam e. Khangthak Zomi na siam mate, Zomi khawmpi pan aman motivation ngah in ah, aman motivation a ngah dan ah Zomi a lawmte hawm sawn nuam cih pen nak thupi lua mate, naupang khat in hih dan a ngaihsun ahih ciangin ah, na maban limci ahih manin Topan mailam ah Zogam Zomi a ding hong zang semsem ding lamen hang mate. In ah a golte i buaibuai hiak naupangte a lungsim uh siangtho mahmah le Zomi ahihna 100% len kip uh ahih manin ah, Zomi pen leitung bei dong Zomi kip ding hi. Hong ding in la mate. Nang ha bel nong din kei le senpi kei. Hong ding in la, hong sa, hong bang khat o mate, hong sa ziahziah o. Suakta takin hong sa o maw. Okay, okay. Hey, Thang, bro. Our Zomi Khangthak need motivation. Come on, let's make a song. Hop on the track. Yo, yo. Hey, DJ, start the beat. Let's go. Ah, I like this beat. Hey, keep it up. This is a motivation for my Khangthak Zomi. Never let the pain get you. Only God can help you. Zomi motivation to the top. We ain't never gonna stop. This my life, got no time for the haters. For the haters. From Malaysia to the US, I'm rising like a vapor. Tai hina kawa hanciam ding, never give up. Never give up. This a motivation for my Khangthak Zomi. Khangthak Zomi. This my life, got no time for the haters. For the haters. From Malaysia to the US, I'm rising like a vapor. Tai hina kawa hanciam ding, never give up. Never give up. This a motivation for my Khangthak Zomi. Khangthak Zomi. Kha nih tung ing a guk sagih vei. How many times I have to try just to make it to the top? No pain, no gain. I'm on the track with my friend Tang Tang. We ain't playing around. We gonna grind and never stop. Never stop. Semsawh hanciam ding, semsawh, semsawh hanciam ding. How many times I have to repeat myself? Never look down on yourself, 'cause you're just ruining yourself. I'm rapping about my own life and I came from nothing just to make it very far. This my life, got no time for the haters. For the haters. From Malaysia to the US, I'm rising like a vapor. Tai hina kawa hanciam ding, never give up. Never give up. This a motivation for my Khangthak Zomi. Khangthak Zomi. This my life, got no time for the haters. For the haters. From Malaysia to the US, I'm rising like a vapor. Tai hina kawa hanciam ding, never give up. Never give up. This a motivation for my Khangthak Zomi. Khangthak Zomi. A lai sai. San Hoih, nang zong rap khawng na sa dia na gol ciang? Thei, tua bel thei nai lo. Thei nai lo mate. Siam in a sak ciang tha ngah lua mate, Khangthak Zomi motivation la a sak ciang San Hoih in zong maybe khatvei ciang rap khong zong sa mai thei mate, khatvei khat le khat motivation kipia uh hampha lua uh teh mate. Nang zong khat na kiging lai uh mate. Tuni pen thupi thei lua uh naute maw, thek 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 sa, a taih khol sin khol hi tuan lo, pai vo, nai su bawl ni ei, pai vo ci-in ah, amau hong pai hi ziau lel mate, nak thupi mahmah hi dan a, khangthakte pen, ZNTV in ah zong hun hong pia in ah, khangthakte a ding live hi lel mate, tuni pen, San Hoih nang zong khat hong sa lai dia. Oh, khat hong sa lai ni. Den ciang na ngaihsun khol lo te, na taih khol lo hang no i practice ngei lo, a hiang zong tua bek la na sak khop na uh hi ding. A hiang khat khong nong sa khawm thei ding uh hia, na ngaihsun vo maw. San Hoih tawh nang tawh na sak khop thei ding uh zong na ngaihsun un la. A hiang a masa in ah, San Hoih nang tua din sa hong sa ding maw, tutsa. Tutsa hong sa ding. Tutsa mah hong sa ding maw, ha. San Hoih in ah, a tutsa in la khat hong sa ding hi. Mate, San Hoih in tutsa in la khat sa ding. A na sak ding bang? Kong sak ding la pen Kimudah Kei Ni. Oh, Kimudah Kei Ni maw, okay. Kuamah kimudah lo ding. Mudah kei ni, cin le tuai lia le tang aw, pilna siamna cin lo zong, sual bang pai theite hi hang. Mudah kei ni, tun sung khat lai zom hi hang, nei le lam ten cin lo zong, silpuan bang lai thei hi khang. A siapha thuak khawm, dah le dah khawm ding, nuam le nuam khawm ding. A siapha thuak khawm, dah le dah khawm ding, nuam le nuam khawm ding. Yeah, yeah. Kimudah kei ni, khat le khat ki-it ni, Thang Ho le Lian Do, unau khat hi hang, ga le sa hi khang, lai zomte hi hang, ngaihsun khial kei ni, kimudah kei ni. Kimudah kei ni, cin le tuai lia le tang aw, pilna siamna cin lo zong, sual bang pai theite hi khang. Kimudah kei ni, tun sung khat lai zom hi hang, nei le lam ten cin lo zong, silpuan bang lai thei hi khang. Kimudah kei ni, khat le khat ki-it ni, Thang Ho le Lian Do, unau khat hi hang, ga le sa hi hang, lai zomte hi khang, ngaihsun khial kei ni, kimudah kei ni. Kimudah kei ni. A siapha thuak khawm, dah le dah khawm ding, nuam le nuam khawm ding. A siapha thuak khawm, dah le dah khawm ding, nuam le nuam khawm ding. Kimudah kei ni, ta kei ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ya, comment te ah zong mate live kha i ciangin ah, San Hoih, nunga Tulsa nong pai a na sak pen, aktamang kuan kitutu kei ni a cih pen, ong sasak lai ve, ong sasak ve, U Zam Nu, ci ei maw. ZNTV pi thu hin ci ei. Hiang, siama tun ngai leuleu ding mate. Na sa nuam lai dia, nunga na sak pen, aktamang kuan kitutu bang ding maw a cih pen e. Aktamang kuan kitutu bang ding maw. Tua pen mate, a nget uh la zong, hun senpi dia, sa thei dia. Mate, amau, naupangte zong maw, sangkah lai hi leh amau hi dan hun hong pia zo lo, a zing cianga sangkah ding, tua khit cianga sangin a zong gim mahmah khin ta. Siam, nang e le i sangin ah na busy a sang na kah ciang. Busy, ha. Busy lua. Nang, sang na kah khit ciang after school khawng bang event khawng nei, bang sep khawng nei? Nu le pa khawng huh maw. Nu le pa khawng huh. Vacuum, ha, khawng sawp tua khawng tua ciang hun neih sang, neih ciang, la bawl maw. La khawng bawl. Sangkah lai leh naupangten zong mate amau hun hong pia thei lo. Tuni bang bel siam a nu le pate zong Portland ah hong pai, Portland ah mopawi simkawm hong pai bek tham lo in ah hiah ZNTV ten, live in, live show, night show a bawl nop uh ciang a nu le pan zong phaltakin hong piakhia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam, amau zong bangmah kei tua ci, tua ci ci vet lo mate, ahi dan lianlian ah hong pai ahih manin ah siam tungah zong lungdam lua mahmah in ah, hong enten zong mate a nuai-ah comment tampipi, Siam Samuel, siam na cihsak ziahziah vo maw. Ina lungdam ei siam, nang tu la nong sak ding pen bang a title? Mopawi a na sak pen maw. Tua mopawi a hong sa ina, na sia lua mopawi a pai teng ina, ko i bang a cassette a kihong mate hi, la a kihong ziau ka sak uh leh na hi het lo mate. A man pen deihtaka hong sak cianga mopawi a pai khempeuh mi tampi tak bangin lamdang sa kei e. Tua kihong a a sa taktak hi a ci en mate. Tun tua hong sa kei ding. I'm so excited. Hong sa o lawm. La title pen Ong Ngai, Ong Ngai maw? Ong Ngai, Ong Ngai. Zaw la. A lai sai. Ong Ngai, Ong Ngai. Tua le nang girlfriend nei ta maw? Hi nai lo. Ngai zong lai. A hiang phuak thei lel mate. Lungdam ei mate hi dana amah i credit nei ngiat mate. I lawm ngaih sese kisam lo a zong a man hi late ngai ina hi dana ong phuak pen thupi ong sa ngei siam deihtakin a ong sa ziahziah uh maw? Okay, okay. For the ghost of you, I miss you more than life. Hey, it goes like this. A kip a cin pan ni el in a te kip den. A tawntung a ding in ken na kut pan in ken nong lel. Kua len sin thong lel. Na bang a sa ngai ken. Kuamah thei lo ni el in a te i secret. Ong ngai, ong ngai. Na sak ma ko mu cil pan. Ong ngai, ong ngai. I fell in love with you. Ong ngai, ong ngai. Sun le zang tawh mu nop in na sak mel. Ong ngai, ong ngai. When I'm with you, got nothing to lose. Ai huai pen nang bek na hi, yeah. Every night and day nang tawh om nuam hi. Na sak ma hoih na zo kigen thei kei ngai. Nang a ding hong tumsak ning a zang no melody. Ko love i huai zo le nu ken Pasian ken thungen. I'm trying to do what I can with God's plan. Yeah, limtak tu khurong leng ko ngaihna thute mangngilh ken. Baby, do you understand? Ko lungsim sung nang bek kong den. Na sak mel hoih dan en in zong el cim thei keng. Yeah, kei a ding ka leitung ram mi. She from the Australia. Mun bangin hong hal zongin, oh baby, don't you worry. Nang a ding kei om den hi. Long distance, some things never change me. Tama tama ding pung ka suak ding. Tama kia ngat pin na lian pen. Pia pal la pan ya pal kumpi. Kei a ding ka tuang zen nai no. Ka len no bin na kun pen hi. Ka ang sa sam bang zalin. You are my pretty, you are my only girl. Close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than life. Hey, hey, a kipat cin pan nial in a te kip den. A tawntung a ding in ken na kut pan in ken hong lel. Kua lin sin thung lel, na bang a sang ngai ken. Kuamah thei lo nial in a te i secret. Ngai, oh ngai, oh ngai, oh ngai. Na sak ma kong mu cil pan, oh ngai, oh ngai. I fell in love with you. Oh ngai, oh ngai, this place I'm gonna up in na sak mel. Oh ngai, oh ngai, when I'm with you, got nothing to lose. Ai huai pen nang bek na hi, yeah. Every night and day nang tawh om nuam hi. Na sak ma hoi dan zo kigen thei kei ngai. Nang a ding hong tumsak ning a zak no melody. Oh ngai, oh ngai. Na sak ma kong mu cil pan, oh ngai, oh ngai. I fell in love with you. Oh ngai, oh ngai, Susan ko mu no pin na sak mel. Oh ngai, oh ngai, when I'm with you, got nothing to lose. Ai huai pen nang bek na hi, yeah. Every night and day nang tawh om nuam hi. Na sak ma hoi dan zo kigen thei kei ngai. Nang a ding hong tumsak ning a zak no melody. Yeah, melody. Melody. A laisai lawmte bel mawk, mawk kei mate. Tua pen a minthang nai lo hi lai. A minthang nai lo zong hi za siam mate. Zomite sungah Pasian hong lamto lasa siam tam lua. A tua nang lakam khawng zong na thei in mate. Zo la tawh, Mang la tawh mix in a, rap a sa ziau in a. Tua pen khangnote in deih lo ding tua bang. Tua khit ciang na sak mel khawng ci lailai, lakam e tua. Na mel ci ziau lo in mate, khangno mahmah hi napi-in na sak mel cin lakam khawng hel kha lailai. In a na sak mel a khiatna nong gen dia na lawmten khawng a thei nang na lawmten thei lo mai thei in mate, nang lakam tawh na sak mel nong ci, a sak mel a khiatna hong gen dih ve le. Okay. Oh ngai, oh ngai means like first love maw, love at first sight. Oh ngai, oh ngai, na sak ma kong mu cil pan. Kong na sak mel kong muh cil pan mate. Na mel kong muh phet a kipan hong ngai ing ci. Naupang hi na lakam tawh la phuak hi lian ei. Na siasa mahmah ing ei. Khutbetna tawh hong muak ing ei. Ha. A nuai a zong mate. Like khong, love khong na piaksak ziahziah vo maw. U siam siam lua ci zong mate. Tun zong om pah ziahziah mate. Nakpi takin a lungdam ei. Tun, San Hoih in a unau khat mate Zen Ngaih Sang la hong sa ding. In a tua khit ciang San Hoih le nang tawh na u San Hoih tawh khat mate combine in la hong sa lai lo teh mate tua ding na kiging un la. A hiang San Hoih nang e le mailam ah, la khawng na phuah sawm hia hia na nau siam dan in a, na planning limlim hiam? Ya, kei, Na phuak khin hia leh mi theih loh kal khawng a nang, na sakkhiat nai loh na phuak sim, na phuak khawng om kha hia leh na gen nuam hia? Om mah a hiang. Om khin in a, a hiang sakhia nai lo maw? Om khin ta San Hoih zong maw? A hiang sakhia nai lo. Tua leh i hia sia min bang YouTube channel khawng nei khin ta nang e na neih sawmna, Ya, future lam ciang YouTube channel. YouTube channel, like in YouTube channel khawng bawl ding mate. Tun Siam in aman original late sa, San Hoih in a copy la sa, a hiang future ah San Hoih in zong ama original te hong sa kha thei ding mate. Lamen hang ei, nang zong hong hanciam mahmah maw. Ha. Tua leh nang tua. Maybe we can collab. Future collab. Okay. Sawm. Tua leh San Hoih nang, dingsa hong sa ding maw, tutsa hong sa ding maw tua pen? Oh, nang, tua dinsa hong sa ven, na tut, phamawh kei leh hong tut ziau la lo mate. Tutsa hong sa ziau la lo mate. Lem zawk leh. Unau khat maw tua nong sak. lai Zomte aw, singgah kibang kikhen kei ni. Simlei a mi za tam lai-a, ei lai Zom teng liliai aw e. Tua na pipu thugo sia in, pankhawm hatna zawhna hi kici, bang sim thu le ding i hiam? Lai Zom lungin gel thak ve ni. Unau khat hi hang ei ka Lai Zom aw, salung nang bang gel tuai lunggel ve ni. Ak tamang kuan kitu tu bang ding maw? Lei mihing do galpa bang nan sangin, Lai Zom kibang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga Lai Zom kikhen, tunnu Zogam nau bang ka fe. Tham lo kibang kikhen kei ni. Itna kitu ang masialna, sum le sisan koi gik zaw hiam? Hoi le nam koi manpha hiam? Tua na pipu thugo sia in, innkuan bang khawm khua khat kin zo lo, khau bang hual khawm thei lehang, kua tan kibang hong khen zo ding? Unau khat hi hang ei ka Lai Zom aw, salung nang bang dia tuai lunggel ve ni. Ak tamang kuan kitu tu bang ding maw? Lei mihing do galpa bang nan sangin, Lai Zom kibang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga Lai Zom kikhen, tunnu Zogam nau bang ka fe. Sian aw lum bang hong sungin gam lei, mittelte vakna hong pian, ka kahna uh hong ngaikhia in, zingvai hong hawm in Topa. Ka zawh lo uh thuneihna le lalna, sum le pai huatna, itsikna khenzak inla, hon zuk niam in, na leibul ah kipan thak nung. Unau khat hi hang ei ka Lai Zom aw, salung nang bang dia tuai lunggel ve ni. Ak tamang kuan kitu tu bang ding maw? Lei mihing do galpa bang nan sangin, Lai Zom kibang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga Lai Zom kikhen, tunnu Zogam nau bang ka fe. Oh, unau khat hi hang ei ka Lai Zom aw, salung nang bang dia tuai lunggel ve ni. Ak tamang kuan kitu tu bang ding maw? Lei mihing do galpa bang nan sangin, Lai Zom kibang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga Lai Zom kikhen, tunnu Zogam nau bang ka fe. Gam mit vanga Lai Zom kikhen, tunnu Zogam nau bang ka fe. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nasia mahmah ei mate. San hoih zong, sangkah le man lo. Ina la sak hang ei nawn lo. Ina nang sang tuah khit ciang na sanginn khawngah buai lai maw, na sangkah ciang banga na buaipih? After school ah nang sanginn ah event khawng na nei lai hia, nong gen diam? Ya, ken sangmante, kei sport kimawl. Oh, sport, bang sport kimawl? Kei tai kidem, track. Track kidem. So, sangman ciang track tawh buai, tua khit ciang track pan ka man ciang inn ah piano khawng sa, I mean, piano, piano khawng tum. Piano khawng tum, inn ah la khawng sa, tua khit ciang guitar khawng sin. Inn ah tua khit ciang sanginn khawng ah e le, sanginn ah ken choir zong hi. Choir zong hi maw, sanginn ah. Yeah. Okay. Tua tawh zong buai. Inn ah inn tun ciang Lai Siangtho sim, innkuan ah. Tua khawng, tua khawng tawh buai maw, sangkhak ciang ah. Yeah. Okay, okay. Hoih ei, hoih ei. Na tua le sangkhak loh ciangin ah tun, sangkah loh ciang sangkhak mate, tua banga la na sak khak hampha na kisa hia le? Hampha kisa mah. La saksak khawng nuam na sak pen mah maw? Yeah, nuamsa hi pen, la sak pen, like, ka favorite thing. Na favorite thing. Tua le biakinn ah e na church khawng vuah nang na activity khawng om hia le? Yeah, biakinn ah ken piano tum, inn ah, piano tum kisa maw, inn ah worship zong makai. Worship zong makai maw, piano zong tum. Pasian in ah hong lapsang semsem sak hen aw. Mailam ah lengthe khawng na kidem uh ciang Pasian in ah gualzawhna hong musak hen aw mate. Amen. Ci ni ei le, tua le siam nang sak ding nei lai mate, na nei lai na? Nei lai mate, siam khat sak lai ding, tua khit ciang na nih vua ding mate, na kigen khin uh na, na kingaihsun khin kha uh na, kingaihsun kha nai lo mate. Okay, siam in hong sa photphot hen la, tua khit ciangin ah a sak khop ding uh, a kiho na ding uh, 2 or 3 minute pia ding, tua khit ciang a amaute nih sasak ding maw. Tun siam khutbetna tawh muak ni ei. A nang sak ding pen tua bang a title? Lungnuam. Lungnuam. Lungnuam hiuhiau ding mate. Luat luat lat lat takin hong sau le mate. Lungnuam. Luat lat taka sak ding hi mai ei. Yeah, 100, YZCM. Let's go. I know I have something to say to you. I've been thinking about you lately. It's hard to get you off my mind. Every time when you're not around, yeah, I need you in my life. Ngai no kong e ciang ka lungkim a. You look better when you're in my arms. So let know, baby. Yeah, yeah. Shawty mel hoi nu ah. You don't gotta be shy at all, just come here by my side. My friends for you, my plans for you. Ain't no way I'll make you wait. Acting how you want, still playing hard to get. Baby, what you say, I know you feeling me. It don't matter, let all these people hate, hate. It's true when I say I hate you, say that they, and I love the way you make me feel so good. Baby, got my heart on the whole cruise. Let me show you that I got some feelings and I'm not so cold. Na kong e ciang ka lungnuam. Na kong e ciang ka lungnuam. Na kong e ciang ka lungsim nuam e. You look so pretty, you look so fine. Yeah. So you knew you're the baddest one. You better than the other ones, yeah. I'ma keep it low key, ain't no doubt. You shine brighter than the stars under the moonlight, yeah. Moonlight bangin a mai a tang hiau, yeah. Sunday ni ciang a kipuah dan a hoih ve, Zo le Terang sang nang a tang pen. A i huai Zo lian nang bi kiven, a ngai huai Zo lian nang bi kicei, nang bi kicei. Yeah, every time I see you, you make me go insane. Every night and day feels like I'm playing a game. Got these words from my heart, not no thoughts. I be trying to get your trust, baby, don't play with my heart, heart. You look so pretty, you look so fine. Shawty, me hoi nu. You don't gotta be shy at all, just come here by my side. Wow, na sa lua mate. Ina, i ta teng ina, mi vomte a khong a ngaih veve uh. Ngai ken ci taleng, ngai teitei uh ei ciang a mate. A ngaih veve uh, ya siam la khong, ei la le Mang la khong hi dan a kimix khong ngaisak lel le hang hoih zaw veve hi mate. Tua teng panin a Zopau, Zolai zong amau na kisinsin ding ei ciang a maw. Ina tun i lawmte nih pen amau zong tuni pen hoih taka a kimuh patna uh khat Wisconsin a om, khat Portland a om ei ciang a, amau zong a pawlpi zong kibang zong hi lo mate, a kimuh masak nitak uh ahih manin a la telsak phot ding. Ina tuni pen ZNTV live panin a camera live hoih takin a hong set up sak in a live a khah theih ding a hong bawlsak ZNTV tanute in a lungdam kong koh nop uh pen Pu Pau Mung Naulak hi ei mate. Nakpi takin la lungdam ung ei, ZNTV tanute tangin a lungdam hong ko ung ei. Ina no ready ta uh hia le na la uh. Hih la pen ham, amau a tai, a sinkhop zong hi lo mate, zong kituak thei, hong kituak lo thei hi pen freestyle taka hong sa ding uh ahih manin a, tutkawmsa in hong sa lel un mate, kingah mate, tutkawmsa hi in a, a khelh le zong amau a taih masa hi kei lo e maw. Ya, innsung khat ah hi dan a, i thakhat ah live ah hi dan in a hong sa ziau cih pen hi i naute i skill mate, bangzah taka sang khin ta hiam cih kimu thei ding mate, studio ahi peuhmah lo in a, innsung ahi bangin a, lasak theih nading a hoih taka hong set up sak ziau in, amau a sa ten la hoih taka sa ziau cih pen mate, a khelhna uh om le zong na maisak un, tu a sak ding tawh a taihkhop hi lo ahih ciangin a, hong zong sa khial mai thei mate. Kei khutbetna tawh hong muaksak vo, like khawng tawh hong na hihsak vo mate. Cin ni ei leh, na gen nop khawng uh om lai na. Kong dot khak loh khawng. En, na sak ding uh bang a hia le note nih? Well, you know, Zomi la and Zo la, love song kisak in cia, worship la khat. Worship la khat maw? Okay, okay. Hong sa khawm ding maw? Goodness of God. Goodness of God maw? Mate, Mang la khat mate. Mang la bel amau nuamsa. Zo la cianga pen haksa pipi in sa na hoih taka hong sa zo veve mate. Thupi lua, thupi lua. Hih US gam le mundang gam tuamtuam a, a khangkhia Zomi naupangte hiah na ute uh etteh ding. San Hoih, nang hi tengah suak maw, suak lo? Nang? Ya, kei Portland, Oregon suak. Portland, Oregon a suak mate. Koikoi a i suakta zongin i mei, i ngeina, i paute, ya na ute in zong a kepcing dana, naute in zong kemcing ding. Koikoi a Zomite i om zonga, i la i pau, i late mangsak lo ding, i veka kemcing sitset ding. Okay? La ngai ni ei leh. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Lungdam ei, Pasian in ah amah a phatphat ding le, mate, Pasian hoihna min phatphat ding le Zogam Zomite i ki-et semsem nading, i kingaih semsem nading, itna ngaihna late a sasa zo dingin ah, Pasian in ah na nih un ah thupha hong pia ta hen ci hong gen nuam ing ei. Tua le tuni live hong ensak, ZNTV live a en mate mite kiangah, Zomipihte kiangah gennop na nei hia, Siam nang? Thank you for listening and, yeah. Na mic tawmcik khat. Okay. Thank you for listening and, like I said, ZIUSA board member, I'm right here. Hi lian ei mate, mai kum ciangah ready kingkeng hi ei. A sa noih nang e, hong ente kiangah lungdam koh nopna khawng na nei hia, na gen nop? Lungdam mahmah ei, a en teng khempeuh, tu dong a om lai, hong en laite tungah lungdam in ah, kei zong e, Zomi Khawmpi ciang ka pa tawh ken, like, duet khat ko, hi, like, Khuado la. Lai maw? Yeah, hong sasak vo. Okay, okay. A sa nuai zong mate, music video coming fall this year. Okay, music video om ta ding maw, sa nuai zong. A pa tawh music video khat nei. ka pa la phuah khat. Okay. Tua music video ong coming ding hi ta maw, na sia ei mate, a pa la phuah, na pa tawh sa ding maw nang? Yeah, okay. Khuado la. Khuado la. Khuado ma a music video khat ong bawl khe ding maw no? Ong bawl khe ding ina. Gen o, gen o. Ken, like, Zomi Khawmpi khawng ah perform nuam ka pa tawh. Oh, okay. A pa tawh zong Zomi Khawmpi ah zong perform nuam ci ei mate, San Hoih zong. Pasian in ah mailam ah Zomi, Zogam a tawisang ding le Pasian min a thangsak ding thupha ong pia ngiat hen o mate. Tuni ZNTV ong etsak te khempeuh tungah nakpi taka lungdam ei. Tuni pen khangnote ni hi pian ei mate, thu tam lo in ah la tampi tak ei ciangah tuni live pen khangnote pen lungdam mahmah ding. A diakdiak in ah teenager i tate, i naute in ah a lungdam pha mahmah ding ahih manin ah like and share ong na hihsak teitei un cih ong gen nuam ing ei. Tuni ZNTV ong en khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam. ZNTV pi zong Portland ah ong pai ngiat ahih manin ah Portland te aitang in ah mate tawh lungdam ong ko ung in ah, hiah ko zong ka Portland uh mate, hiah tawm khat ZNTV ah hi pen Portland Zipu Zomi Innkuan Portland Oregon cihna hi in ah, hiah mate, Zomi in Rose City kei ciang vuah ko pen mate. Tua khit ciangah hi tengah a nuai lamah hi leh, hello. Ka downtown te uh mate, hua tengah hi dan hi in ah, hi pen Zomi, Portland Zomi Innkuan te na a dial, hi dan a numeite awh theih dingah a thohkhiat uh hi in ah, nakpi takin ah etlawm ei mate. Portland pen khua hun hoih mahmah ahih manin ah Portland a seihuanzate ong pai un la, khua hun bangci dan hiam, a nuam takpi mah hiam, a gengen uh cih ong no kurai ngiat in ong pai un la, ong en un la, Portland ah Zomi tampi ong kituan la ong ten beh un cih teng panin ong gen nuam ung ei. Na vekpi uh tungah lungdam.